Nyob zoo peb tsoom kwv tij sawv daws, hmo no peb mus tua ntses na. Tua ib ntses loj kawg nkaus li na. Peb muaj tsib leeg mus, peb xuas hneev tua xwb na, tsis yog tias peb laim npoo los sis ua dab tsi na. Rab hneev nyob no na, muab cov hneev, cov hneev pom nyob ntawm no na. Tus no loj, ua loj kawg na, kuv saib ib dos, ob dos, yuav luag peb dos na. Lub iav lub no, lub iav tua ntses lub no, rab hneev rab no na. Zoo siab tshaj plaws hmo no mas peb tua nteeg ob peb tus loj thiab. Zoo siab tshaj plaws li hmo no peb tua tau ob peb tus ntses loj kawg nkaus li. Loj heev na, tus no mas ntshe yuav muaj tau li 3 kiv ntau 4 kiv. Cov me npaum li no. Ces zoo siab kawg nkaus li hmo no kuv tsom cov ntses peb tua tau li no rau peb sawv daws tau saib kev xwb na.